Maske oras ne'e feto nia partisipasaun iha formasaun sira másimu ona, maibé presiza fó kapasitasaun no formasaun, nune'e hasa'e feto nia abilidade hodi bele foti desizaun iha munisipál sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora Fundasaun Haburas Moris, Emerenciana Nipo, ba STL Salaun Delta Nova sábadu ne'e hateten, maske iha dezenvolvimentu nasionál, feto nia partisipasaun másimu ona kompara ho tempu uluk, maibé feto nia envolvimentu iha munisípiu, liuliu foti desizaun sei menus, tanba ne'e presiza kapasitasaun no formasaun, nune'e bele hasa'e feto nia koñesimentu hodi foti desizaun. Sira mós partisipa ona, maibé sei presiza iha tan formasaun no kapasitasaun, hodi nune'e sira bele, feto maluk sira bele iha brani atu foti desizaun. Diretora hatutan, maske oras ne'e feto nia partisipasaun iha área oioin, maibé reforsa nafatin formasaun, ida-ne'e importante. Iha biban ne'e, diretora mós fó mensajen ba feto hotu katak, iha lei fó autorizasaun ba feto atu bele foti desizaun no partisipa iha kualkér atividade, tanba ne'e nafatin esforsu an, envolve formasaun hotu, nune'e hasa'e koñesimentu, hodi bele foti desizaun ba an, no mós ba sosiedade no nasaun. Ita-nia lei bazeia ba Konstituisaun RDTL, iha mós atu bele oinsá atu bele feto nia lian bele sai, maibé ita-nia kultura ho kostume patriarkál ne'e sei nafatin hanesan ke ita atu presiza enkoraja mane sira partisipa iha enkontru barak, mane sira mós atu bele rona barak atu fó oportunidade, no mós atu bele fó fiar ba feto, atu bele la'o rasik, liuhusi sira-nia suporta, liuhusi sira-nia lia-menon, ne'ebé mak feto lori ba oin tau ba sira-nia kakutak, hodi nune'e la'ós dehan hamonu lian mane nian, maibé oinsá promove lian mane nian, liuhusi foti desizaun iha feto nia kompeténsia. Nia hatutan desizaun hotu iha feto nia liman, liuhusi matenek no esperiénsia ne'ebé mak iha. Tanba ne'e, enkoraja nafatin feto sira, nafatin esforsu an hodi luta ba oin. Hatudu ba mane sira katak, feto mós bele, no feto mós iha kapasidade atu foti desizaun hanesan mane. Emerenciana Pinto, STL News.